Witam w Bike Checku. Dzisiaj Bike Check dekady, bo kilka osób chciało. Rama NS Bikes DK 2018, kolor czerwony. Amortyzator Manitou Circus Expert 100 mm na 26 cali. Stery to jest Accent HIR Taper. Mostek NS Bikes Chemical 31.8. Kierownica Answer Pro Taper Expert DH 780 mm skrócona na 740 mm. Gripy Audi Rogue Lock On skręcany, bardzo fajne, polecam. Sztyca to jest Dartmoor Fusion L, siodło Dartmoor Fatty Pivotal, support SMBW 52, korby Shimano Z 6873, koła Piasta przód NS Bikes Rotary 20 mm, Piasta tył NS Bikes Rotary Single Speed, fajna piasta, ładnie cyka. Obręcz przód tył Dartmoor Shield 26 cali, bardzo fajne obręcze. Szprychy tył przód CN Spoke i Sapim. Nyple tył przód CN Spoke czerwony anodowany życiu, bardzo fajne. Opona przód Continental Race King 26 na 2.0. Opona tył Continental Race King 26 na 2.2. Zębatka Motsun 32T Narrow White. Łańcuch jednorzędowy z rowerowego. Tutaj mamy akurat już nowy założony, bo stary zardzewiał. Taki podmostek tutaj mamy Dartmoor. Tarcza hamulcowa Shimano 160 mm na 6 śrub. Hamulec Shimano Deore M6100. Dobry hamulec, polecam. Platformy Dartmoor Stream. No to chyba tyle w Bike Checku. Wszystkie części podane.